Vun Harten willkamen, mien Leev. Ik bün Lisa un frei mi, dat wi tohopen düsse Meditatschoon för dien Utspannen un dien inner Roh maakt. Söök di dorför en Oort, de ruhig is. Un denn maak di dat so richtig kommodig, in'n Sitten oder Liggen. Legg dien Hännen op dien Knie oder neven dien Lief, so as sik dat för di goot anföhlen deit. Hest du noch dat Geföhl, dat du di noch eenmal strecken möchst? Oder dien Töhn bewegen? Dien Hännen kreisen? Laat dat tau un beweeg di nu so, as sik dat för di heel goot anföhlen deit. Asbald sik allens goot anföhlt, kumm wedder to Roh. Maak de Ogen dicht un laat uns nu tohopen dree depe Atemtüüg nehmen. Wi nehmt wohr, wo de kole Luft dör us Nees infleten deit un warm wedder utfleet. Aten noch eenmal in un lang ut. Noch eenmal in un lang ut. Konzentreer di eenfach nur op dien Atem. Nix anners üm di rüm oder in dien Kopp is nu wichtig. Allens is just so, as dat ween schall. Laat allens los. Bi dat Inaten nehm allens in di op. Un laat allens los bi'n Utaten. Allens, wat du nich bruken deist. Inaten. Nehm de Energie op. Un utaten. Laat allens los. Finn nu dien egen Rhythmus von Atem. Verlööv di eenfach nur to ween. Föhl, wo sik dien Buuk mit jedeen Inaten heven deit un mit jedeen Utaten senken deit. Düke noch en beten deper in dien Ünnerlaag. Hier büst du seker. Hier kannst du eenfach du ween. Laat di fallen. Föhl, wo dien Atem so as Wellen dör dien Lief fleten daut. De Atem kummt, de Atem geiht. De Atem kummt, de Atem geiht. Verlööv dien Lief un Geist, mit jedeen Atemtog mehr uttospannen un mehr un mehr lostolaten. Aten in un nehm allens an. Un ut un laat allens los. Jedeen Utaten föhrt di deper un deper in dien Utspannen. Nimm wohr, wo dien helen Lief swoor warrt. Wees nu opmerksam to dien Fööt. Spann all de Muskeln in dien Töhn ut. Dien Sohl vun de Fööt, de Fehrs, de Knökel. Laat dien Fööt heel utspannt swoor warrn. Wees opmerksam to dien Been, dien Ünnerschenkel, dien Knee, de Bavenschenkel. Laat ok se utspannt swoor warrn. As mehr du utspannst, as sworer warrt dien Lief. Laat allens los un geneet dat Geföhl vun Roh un Swoorween. Dat wunnervulle Geföhl vun utspannt ween fleit dör dien Becken, dien Hüft, dien Buuk, dien Rügg un wieder na baven to dien Bost un dien Schullern. Ok dör dien Arm, dien Hänn un bit in de Fingerspitz. Allens warrt sworer un sworer. Allens föhlt sik warmer un warmer an. Laat allens los. Spann nu dien Gesicht ut, de Stirn, de Wangen, de Ogenlider un den Punkt twüschen dien Ogenbrunen. Spann den Kiefer ut un geev di nipp un nau dat Geföhl vun Swoorween un Utspannen hen. Dien helen Lief is vull vun depen Utspannen. Vun de Fööt bit to dien Kroon vun dien Kopp. Aten deep dör dien Nees in un wedder ut. Föhl, wo du mit jedeen Atentog stiller un stiller warrst un deper un deper in dat warme, leeftallige un seker Geföhl düken deist. Du büst nipp un nau in Eenklang mit di sülvst un allens, wat is, is goot. In un ut. Nu is de Tiet, dat du langsam wedder torüchkamen deist. Ik tell nu vun 5 bit 1. Un bi 1 maakst du dien Ogen wedder open. 5. Nimm nochmal en depen Atentog in un wedder ut. 4. Föhl de Ünnerlaag ünner di. Dree, beweeg langsam dien Hänn un Fööt. Twee, kreis dien Schullern, reck un streck di. Een, maak dien Ogen apen. Geneet noch mal dat wunnervulle, wohlige Geföhl von Roh un gelaten ween. Nimm dat mit in dien Dag. Un nu laat noch en breed Smustern op dien Lippen opdükern un gah in dissen wunnervullen Dag mit Freed un Leev. Dien Lisa.